Dati dama kita mo na nagundam may panggap ka dati dati na kuryente apo kidamot apo iti tulong dati pamilya nga na kuryente taga barangay Upon Pinili Ilocos Norte. Ente man mo enti dati nga na dakama ta report tinutukan ti IFM News Team tuloy-tuloy dati nga coverage apo tapno may kantemot iti importansya daytoy and ni Idol Lawrence dati pamilya namot apo ti tinutukan na. Amente man ti report ni Idol Lawrence Corpus Martinez. Maladingitan ti pamilya Valenzuela iti barangay Upon, Pinili Ilocos Norte. Dahil iti kalpasan ti panakakuryente ti agtawin 30 ang miyembro ti pamilyada iti namin sa nakalman iti syudad ti Batak. Kuna ni Mrs. Merly Valenzuela ina ti biktimakit na sakit tinakem na iti engineer akadwa ti anak na gaputa saan kumana pasamak iti panakakuryente ti anak na no nakikoordinar isuna iti biyang iti Ilocos Norte Electric Cooperative sakbayda anagubra. Imbata di Mrs. Valenzuela at anak na ti may sa kadagiti pagnamnamaan ti kasapulanda iti inaldaw-aldaw. Kuna ki-ordinar ko madiji engineer da kadayji ko ti inek nakwa ang kumamot di jay. Haan ko mga kasi tinapasamak. Yes. Nakasalita yung dati engineering. Haan se. Di napanak di hospital di Kalman awan di engineer. Gam nasakit ka no tinakom na ko. Kuna amod uray ka sa sakit tinakom na may kuha na pa'y kumatabiyag ta anak ko. Gapo iti daytoy ket akit daw ti tulong ni Mrs. Merly Valenzuela kadagiti nababaknang iti panagpuspuso na. Kadagiti mga yat amang tetitulong agchat laing iti 99.5 IFM Lawag. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.